Wel, Rhys Meirion dwi'n ganwr, hefyd yn mwynhau cyflwyno ar y teledu, byw yn ardal Rhuthun yn Nyffryn Clwyd, ardal hardd iawn. Dyma'r bedwaredd sialens fyddwn ni'n neud rwan, rhan o Cerddwn Ymlaen, ac edrych ymlaen yn fawr iawn. Pan mae rhywun yn gofyn i mi ddisgrifio'n hun fel person, dwi'n gweld yn gwestiwn anodd iawn. Swn i'n deud bod fi, weddol laid back, ddim yn gwylltio'n aml, ond os ydw i'n gwylltio, look out. Mae'n patrwm bywyd i'n newid o ddwrnod i ddwrnod. Dwi'n gwybod, mae gennau gymaint o haearns yn y tân. Dyna dwi'n fwynhau ym mywyd ar hyn o bryd. Mae bob diwrnod yn wahanol. Be ddechreuodd Cerddwn Ymlaen wrth gwrs 2 blynedd yn ôl. A fe nathon ni 3 taith gerdded ar draws Cymru godi ariannu Ambulans Awyr Cymru. A oedden ni wedi dweud bod ni'n mynd i wneud o 2 gwaith. Mae'r achos da ni'n ei gefnogi eleni wrth gwrs yn rhywbeth personol iawn i mi. Mae'r gronfa di enwi ar ôl yn chwaer, Elen, a fi gollon ni Elen 2 blynedd yn ôl, dilyn damwain yn ei chartra. Ond yn ystod y broses yn yr ysbyty, fi ofyn nhw'n cwestiwn i ni, oedden ni fodlon ni organau Elen gael ei defnyddio. A fe wnaed yr penderfyniad yna yn haws gan bod Elen a Gwen Llian wedi cael trafodaeth. A wedyn fe roddodd organa Elen a fe achubwyd neu fe helpwyd 5 o bobl. A da ni wedi derbyn llythyrau bendigedig gan rhai o'r bobl sydd wedi derbyn yn deud sut mae wedi newid i bywydau nhw. A pan dwi'n siarad efo'r nyrsys a'r doctoriaid yn ymwneud â'r rhoi organa ac yn clywed am bobl sydd yn gorfod aros blynyddoedd i gael organau newydd oherwydd bod am digon ar gael, mae rhywun yn teimlo wedyn, wel, am bosib i ni wneud rhywbeth amdano fo. A'r ffordd ora o wneud hynny ydy cael pobl i siarad ar y pwnc. Be da ni'n gobeithio wneud ydy codi gymaint o sŵn a gallwn ni, a cymaint o sylw a gallwn ni at yr achos mwyn cael pobl i drafod rhoi organa. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i'r sialens o gneifio dafad. Dwi'n rioed i cneifio dafad yn ymwnew, a dwi'n meddwl bod llawer o'r lleill chwaith, so mae hwnnw'n mynd i fod dipyn o hwyl, ond drian o'r defaid yda i. Dwi'n berson cystadleuol, yndw yn siŵr. Newedig yn erbyn ambell un yn y criw. Mae lot o hwyl a lot o sport, a pidwch a deud wrth neb, ond dwi'n mynd lawr at Aled Pentra Mawr i gael practis ar y cneifio.